Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Sharif. Dec bidecót asé de Rohingya bái boin beggún Allah pake hefazot rakók. Amin. Afsús, perecani hotá. Ehón 2017 torika loi de Arakan State or bútore genocide ókkol lagatar modde gorí aiyér. Butidong, Maungdaw, Ekkaf, Mrauk, Mamra, Chakchok, Pakchok, Batidong, héndilla Arakanor 17 cóoror bútore Rohingya ókkolor uore de koum dórmo forok gorí, héndilla discrimination, hatred, héndilla aró special ókkolor against hotá ókkol hoi aiyér, zinot héndilla Mokka diya duiyo dai, Military Council, héndilla ar kessú Rohingyar goddar ókkol miliyana Rohingyar uore de zulum gorér. Hás gorí ubar beci cúkuriya gorí, nizor right, nizor hók, nizor maa boinaindor izzotoré basaibálla de, nizor right ore wafes faibálla buli self defense gorí aiyér de ziba ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ibar mehénotor zoriya Arakanor bútore Rohingyar fuainde beca beci faida ókkol hásil gorí faijje. Ar training ókkol loi faijje de yíanot beci cúkuriya. Afsúsor hotá, ziba niki añárar Rohingyar koumor bútore asé, koumore koumore furaibálla buli kucíc gorí aiyér de ziba Bangladecor kemor bútore RSO, héndilla aró oinno dai ókkol asé. Añára beggúne ettefak ói miliyana koumore koumore luksán no gorí, añára ziyán mosús asé, ziyán niyot asé, yíanore fura goríbálla beggúne ettefak ói mili ham gorón beca beci zoruri. Aijja Mokka diya duiyo dai só, ítara Inno Mahame hoó de dai iba miliyana Arakanor bútore military loi mukabela gorér. Fúañti fúañti añárar Rohingyare zulum gorér. Toi añára zodi unity ettefak boni no fari de óile añárar koum fura zaibói goi. Aijja fura duniya yíanor modde Rohingya dhíka zulumot, Rohingya dhíka perecanit, Rohingya dhíka ocántit kiyó nai. Decót ki, bidecót ki, kemot ki, oinno decót. Kiyólla Rohingyattu decó nai, visa nai, passport nai, citizen nai. Tákile nai fan, kiyólla beggún hári loi félaiye. Toi kiyólla hoó de duniya yíanor modde suk añára saile, báfi saile, Rohingya dhíka kiyó perecan nai. Aijja añárattu dec tákito, gór tákito, baire tákito, nizor decót wafes zai faitam, bidecór modde gulami gorá no foitto, bidecót musáfir gorá no foitto, bidecór modde ar zonor hotá fúna no foitto. Aijja añára zehóno ziyólor modde só Rohingya crime gorók no gorók, kiyólla añárattu dec nai de, passport nai de, visa nai de, añára dóri ziyólot golai erer. Kiyólla farer de dec nai de. Tóile añárattu mumkin decóre faibálla, decór right ore faibálla, mane añárattu ettefak ón, ibá uggwá Rohingyalla beci dhoóñr ekkán opportunity, dhoóñr ekkán cúzuk. Zodi añára cúzuk yián hárai féli de óile Rohingyalla beci ekkán luksán ói zaibo. Toi incállah añára mumkin ziín niki Rohingyar dhairor murubbi ókkol giyé din giyé goi mumkin aibó de future generation youth ókkol loi miliyana nizor freedom ore, justice ore, right ore, citizen ore, héndilla hár ekkán human right basic ore faibálla buli añárattu ettefak ói mili ham gorón beca beci zoruri. Héndilla Rohingyar uore solé de genocide yían de fura duniyar hañsé OIC re, UN ore, international ore, HRW re, héndilla aró beca beci organization ókkolore hañsé zanaibálla de, dorhás de, report goríbálla de, dinottú dire, incállah yían añára fottí ekzonor zimma, fottí ekzonor hók, héndilla Facebook, Twitter or modde Rohingyar uore ki óiye de, ki no óiye de,